Hola chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo. Si escucháis crujidos, estamos comiendo patata. ¿Vale? Os voy a enseñar. Ya se escucha un poco, un sonido un poco creepy, ¿vale? Creepy es terrorífico. No yo. Qué bonito se ve. Mira que es precioso. Este es Magic Aurora. Pero hay uno que se llama Magic Olive que también suena muy creepy, ¿vale? Igualito, igualito. Así que nunca lo pongáis. Ninguno de los dos, por favor, no queremos problemas. Vamos a abrir una... Y terminamos el vídeo, ¿vale? Adiós. Adiós, este es un vídeo muy corto, pero bueno. Suscribiros a mi canal, Soy su juguete, y al canal este.